e que ne'n vòlan ren faire, e qu'es a ieu de parlar e d'èstre lo mèstre. E dise, ieu, que vòle que visques a mon idèa, e que me siáu pas maridat emé tu per endurar ti refolèri. Ò, lo grand malur d'èstre maridat, e coma Aristòt a rason de dire qu'una femna es pire que mon. Vesètz un pauc lo finòt emé son Aristòte. Bon, lo finòt, cèrca mens boscatier, que sache, coma ieu, teni de bèus rasonaments, qu'ague servit 6 ans vers un mètge di mai famós, e qu'ague sachut de còr dins son joine temps toti si declinasons latinas. Ò, la medecina! Ò, la femna encaronhada! Que maudissegue l'ora e lo jorn que m'avisère d'anar dire vòs. Que maudissegue lo notari banaròt que me faguèt signar ma ruïna. A te vai ben, a tu, de te plànher d'aquest afaire, que devriás pas passar un solet moment sensa gramaciar lo bon Dieu de m'aver per femna. Creses de bòn que t'ameritaves de trobar una femna coma ieu? Es verai qu'ai capitat mai que mai. E qu'aguère ben de qué me felicitar de la premiera nuech de nòsti nòças. Nom de gòi, me fagues pas d'esbarjar, que ne'n diriái belèu quauquas-una. E de qué diriás? Basta! Aqueu camin nos menariá tròp luenh. N'i a pron de saupre çò que sabèm. E que fuguères ben contenta de tombar sus ieu. De qué vòs dire, aquí, emé ton ben contenta de tombar sus ieu? Un òme que me met sus la palha, un gorrin, un traite que me manja tot mon dequé? Messòrga! Ne'n beuve la mitat. Que me ven, tròç a cha tròç, tot çò qu'ai dins l'ostau. Autant ne'n trapariás de mens. Que m'ac sabi, emb jusca lo liech onte dormiáu. Te n'enlevaràs que mai d'ora. Que laisse, peu per mòble dins l'ostau. Ne'n faràs que mièg Sant Miquèu. Un òme, enfin, que de l'auba qu'a la bruna passa son temps a jogar e a beure. Es per me chanjar lis idèas. E de qué vòs que fague, ieu, d'enterin, emé ma familha? Tot çò que t'agrada, ma amiga. Ai quatre paures pichons sus li braç. Pausa-li au sòu. Qu'arrèsta pas de me demandar de pan. Dona-li lo fons. Quora ai ben begut e ben manjat, vòle que dins mon ostau toti siegon coma ieu, assadolats. E t'imagines, en bonha, que li causas anaràn totjorn d'aquel biais? Ma femna! Anem plan, se vos fai ren. Que suportarai tis escarres e ton gorrinitge ad vitam aeternam? Desenmaliciatz-vos, ma femna. E que sauprai pas trobar lo biais de te tenir a ton dever? Ma femna, sabes qu'ai l'ama gaire pacienta e lo braç pron galhard. Pòs bravejar autant que voudràs, me ne'n garce. Ma femeta, ma migueta. La pèu vos prutz, coma d'abituda. Sauprai ben te faire veire que te crenhe pas. Ma polida mitat, avètz enveja, vese, de me raubar quauquaren. Creses de m'esfraiar emé ti bravadas? Femeta de mon còr, vos fretarai lis aurelhas. Un bonha que siás! Vos espoussarai! Pipomús! Vos fretarai lis còstas! Infame! Vos estrilharai! Traite! Pica-pèrdre! Enganaire! Gorrin! Maudisent! Sauta-rigòla! Volur! Gasàs! Tapon! Anem, volètz tastar? Veicí donc lo biais sobeiran de te rendre doça coma un anhèu. Anem, anem, mas de qu'es tot aquò? Quanta vergonha! Que raganhós òme de batre ansin sa femna! E vòle que me bate, ieu? Ah, ne siáu completament d'acòrd. De qué venètz vos entrepachar? Ai tòrt, de segur. Son ti vòstis afaires? Avètz rason. Ocupatz-vos de vòstis afaires. Dise plus ren. Vesètz un pauc l'arrogant que vòu empachar lis òmes de batre si femnas. Dise plus ren. Es pas vòste lo que bulh. Non, segur. Avètz-ti besonh d'emplorar lo fiòc? Non. Ocupatz-vos de vòstis afaires. Barre ma boca, vos dise. M'agrada a ieu d'èstre expulsada. Siam d'acòrd. Es pas sus vos que tomba li còps. Es verai. E siatz un ase de vos venir entrevar de çò que vos regarda pas. Mon bon mossur, vos demande de m'excusar. Anatz, picatz, tabassatz, coma se deu vòstra femna. Vos pòde ajudar? maridar mème, se vos agrada. M'agrada pas. Justament. Alòr es pus parier. La vòle batre se n'ai enveja e la laisse pas se l'enveja me passa. Vai ben. Es ma fema, es pas la vòstra, crese. Segur. Es ieu, me sembla, que bailege. Completament. Ai ges besonh de vòstra ajuda. Naturalament. E siatz un ase d'esquiar vòste nas aquí monte devriá pas èstre. Aprendretz, mossur, que Ciceron, vò, Ciceron ditz en quauqua part qu'entre l'auba e lo det, i fau pas metre la rusca! Ma amigueta, fasèm la patz nautrei dos. Pica aquí. Bòn, ara que m'as ben expulsada. Aquò's ren, pica, te dise. Vòle pas. Anem. Non. Ma femeta. Ren de tot. Anem, te dise. Laissa-me aquí. Pica, te dise, pica. Non, vòle faire lo morre. Enfin, es de parpèla d'agaça, anem. Comptes pas sus ieu. Vene, anem, vene. M'as fretat li còstas, de rèsta. E ben, vaquí. Te demande perdon. Dona-me ta man. Te perdone. Mai me lo pagaràs. Siás niaisa de t'arrestar en aquò. Son de bachiquèlas que son necitas. De temps en temps, disi parelh per amiga. E se un sièis còps de baston entre òme e fema, cal gaire viudar li sentiments. Zu! Me'n vau au bòsc. E te promete vuei mai de desfai. Vai! Te fises pas de ma mina. Oblide pas l'escòrna que m'as facha. E vese pas lo moment que trobarai lo biais de te castigar di còps que m'as donat. Se saup pron qu'una fema a totjorn a sa portada de qué se revenjar de son òme. Mai aquela punicion, tròp laugiera per un brutalàs ansin. Ne'n vòle un de revenge que lo fague encara mai rebolir e regretar l'escòrna que m'a fach. Diantre, nos vaquí toti dos dins un diable d'afaire qu'aurem pron d'embolh per nos ne'n bon tirar. De qué vòs, mon paure amic? Siam ben forçats d'obeïr a nòste mèstre, e pi, siam interessats, l'un coma l'autre, a la santat de sa chata, nòsta mestressa. E segur son paire sauprà lo recompensar se metèm la man sus l'òme qu'enfin la garirà. Me fau trobar, e lèu, lo biais de me venjar. Mai de qué li pren a nòste mèstre de nos mandar nautres cercar un òme per garir sa chata quand toti li pus grands mètges i an manjat de favas? A fòrça de cercar, se pòu trobar de còps çò qu'en promier i aviá escapat, e lo pus sovent en de ròdas que vos i esperaviatz pas. Va! Me fau prendre mon revenge. Quinte que ne siegue lo prètz. Ai totjorn lo codon d'aquela bastonada, que la digerisse pas encara. Ah! Messies! Excusatz-me, vos vesiáu pas. E remenava dins ma tèsta quauqua ren que me tafura. Chasca si socia e savant, e cerquem nautres tanben quauqua ren que sariam urós de la trobar. Sariá-ti quauqua ren que vos i podriáu ajudar? Belèu ben. Siam en busca de quauque abil òme, quauque mètge un pauc particulier que podriá balhar jòia e solaç a la chata de nòste mèstre, agarrida d'una malarma que i a levat subran lo parlar. Mai de 10 mètges i a dejà agotat tota sa sciéncia. Mai se pòu trobar, crese, de gents que sabon garir au secret e que, emé de pochingas meravilhosas, arribon pièi a faire miranda e que toti lis autres an calat, e vaquí just çò que cerquem. Ò la polida idèa que me balha lo cèu per prendre ma revenge de mon mostràs d'òme! Podiatz, messies, pas mielhs capitar per trobar çò que cercatz. Domaci i a ben, aicí mème, un òme. L'òme lo mai espectaclós de la tèrra, tocant li malautiás que senton la sapia. Sariás-ti pron genta per nos dire monte lo podèm trobar, aquel òme? Lo trobaretz ara, aquí tot pròche, que copa de bòsc. Un mètge que copa de bòsc? Que s'amuse, volètz dire, aquela idèa de vertuosa? Non! Es un òme un pauc estraviat, que de copar de bòsc i agrada mai que tot. Un òme estrange, bizarre, capriciós, E qu'auriatz de mau per lo tenir per çò qu'es. Vai totjorn vestit d'un biais extravagant. Fai semblant de festejar d'èstre nèci. Ten sa sciéncia esconduda. E fau tirar toti li canons per lo decidar a faire mòstra de disposicions magnificas que lo cèu i a balhat per medecina. Es quauquarren quand même que toti li grands òmes agon totjorn mesclat a sa granda sciéncia lo pichon gran de folitge. La folia d'aqueu d'aquí es mai granda qu'a l'ordinari. De fach, vai en jusqu'a se faire batre per acceptar de reconéisser si poders. E vos pòde dire que se sa fantasia lo pren, siatz pas encara au bot de l'entendre aus medecins se non agantatz un baston per lo forçar a confessar a la fin çò qu'aurà d'abòrd cercat de vos escondre. Es ansin que fasèm nautres, quora avèm besonh de son ajuda. Vaquí una folia ben estranja. Va, mai veretz qu'aquò fa, farà miranda. Coma i dison? I dison Sganarelle, mai auràs gaire de mau per lo reconéisser. Es un òme emé una barba de tres jorns que pòrta una casqueta roja emé un abit jaune e verd. Un abit jaune e verd? Saguèt lo mètge di papagai. Mai es ben segur qu'es autant abile que çò que lo disètz? Coma? Es un òme que fai de miracles! Tè, i a pas sièis mes, una femna fuguèt abandonada de toti lis autres mètges. La tenián per mòrta desempuèi sièis jorns. E èran quasi lèsts a l'enterrar quand i faguèron venir de fòrça l'òme que vòli. L'examinèt, i laissèt tombar un pichon degot de sai pas de qué dins la boca, e subran la mòrta s'auborèt sus son lièch e se meteguèt a s'espatejar dins son chambron tota repapilhotada. Ah! Èra probable quauque degot d'aquel òr que se beu? Segur. E i a pas tres setmanas, un enfant de 12 ans faguèt lo grand saut de l'autre cotier e s'esclapèt la tèsta, li braç e li cambas. Li faguèron venir nòste òme, que l'enguentèt sus tot lo còrs e lo revenguèt talament que lo pichon partiguèt sus lo còp jogar ai galas. Ah! Magnific! Fau qu'aquel òme sigue lo baile mètge universau. Coma n'en podriáu dobtar? Ven-aquí, just e just l'òme que nos fau. Anem lèu lo quèrre. Oh, gramací de vòsti gentums e de vòstis entresics. Mai oblidatz pas lo men. Lo bòn conselh que vos ai donat. Ò, caponassa, laissa-nos faire, se i a que de batre, la vaca sarà lèu de l'estat. Siam pas venguts per ren, e d'aver rescontrat aquela femna es estat una benediccion. Po, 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 po. E de quauqu'un que canta e que fai de votz. Po, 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 po. Oh. Ma fista, ai pro susat, crese, per posquer te tanpauc reprene alen. Aqueu bòsc coquinàs donariá èsser un nòu diable. Ah, lo casquet polit dau flasque que veicí, bodiá polideta, ma bèla cocordeta. Que si esplende de mos paire la li jalós, mai quand te veses, ma minhòta, mon ama fai pas la faròta. Anem, nom de sòrt, siguem galòi, joiós e lèri. Lo vaquí en persona. Crese que i es siá e que i ai lo nas de fum. Viguem lo pauc mai pròche. Ah, ma pichòta cocordeta. Coma t'amo, mon pichòt flasquet. Que si esplende de mos paire la li jalós. Diantre, de qué nos vòlon aquelis arlèris? Es eu, ne siáu segur. Lo vaquí tot cargat coma un blanc pintat. Me regardon, pièi se parlon, de qué son per faire? Mossur, es-ti pas vos que dison Sganarèla? De qué? Vos demande se vòste nom sariá pas Sganarèla. Vò, e non. Senon, çò que ié volètz? Ah, ié volèm faire tot lo ben dau monde. Alòr es ieu que ié dison Sganarèla. Nos siam tras qu'urós de vos veire. Nos an mandat vèrs vos per quauquarren que cerquem e vos demandem d'agenolhs. Vos demandem d'agenolhs l'ajuda que nos fai besonh. S'es quauquarren, messiurs, qu'a rapòrt a mon pichon negòci, siáu tot lèst a vos ajudar. Ah, mossur, siatz tròp bòn, mai, mossur, trapatz vos que lo solelh vos podriá ginar. Cal pas, cal pas, mossur. Vaquí de gents pron façonós. Mossur, fau pas que trobessiatz estranh de nos veire venir vèrs vos. Li gents abilas son totjorn recercats e siam au corrent de vòsti poders. Es verai, messiurs, que siáu lo promier fagotaire dau monde. Ah, mossur! I esparnhi ren e li gaubets de mi fan d'un biais requist. Mossur, es pas d'aquò que volèm parlar. Mai, naturalament. De fach ansin, li chabís sens dessós lo centenau. Parlatz d'autra causa, mossur, se vos fai ren. Vos promete que vos li pòde pas laissar per mens qu'aquò. Mossur! Sabètz! Se sabètz tot, sabètz alòr que li chabís en aqueu prètz. Mossur, siatz en trin de vos garçar. Me garce de res! E vos dise que vos li pòde ren levar. Digatz-nos autra causa, mossur, vos ne'n preguem. Sarà dins lo cas, belèu, de ne'n trobar alhors, es traça de marcat. I a fach e fach. Mai per aqueli que fau. Anem, mossur, virem fuèlh. Vos jure, Dieu e diable, qu'a mens de 100 de sòus, lis auretz pas. Oh, lo mostre! Siáu pas un volur, messiurs. E se vos dise que vos li pòde ren levar, es que... Fau-ti, mossur, que quauqu'un de vòstra qualitat s'amuse a aquel jòc e se rebala a parlar ansin? Un òme autant saberut, un mèstre autant famós coma lo siatz, s'ane mascarar ai uelhs dau monde e vòugue tenir escondut tot li bòta l'encàs? Niai. Mossur, mossur, aguètz pas faire d'engana emé nautre. De qué? Tot aquò dempuèi là non sèrv de ren, sabèm çò que sabèm. Mai que diantre es aquò, messiurs? Siáu qué? Me prenètz per quau? Per çò que siatz, per un grand mètge. Mètge vos mème! Lo siáu pas, e lo siáu jamai estat. Vaquí sa foliá que lo pren. Mossur, calatz donc de renegar la veritat e nos forçatz pas a ne'n venir a de situacions regretablas. Ne'n venir a de qué? A de causas, vos dise, que ne sarián regretosas. Diantre, fasètz tot çò que vos agrada. Siáu pas mètge e comprene pas un mot a vòsti dire. Siatz pas mètge? Non! Vesètz ben qu'es necite d'emplegar aqueu remèdi. Mossur, encara un còp vos demande de confessar çò que siatz. Es pron tamanejar ansin, mossur, digatz-nos un bòn còp que siatz mètge. Començo de me faire susar. En qué sèrv de negar çò que toti sabon? E de qu'avança, mossur, aqueli si magrèia? Messiurs, en un mot, coma en 2000, vos dise que siáu pas mètge. Siatz pas mètge? Non. Siatz pas mètge? Non, vos dise, non e non. D'abòrd que n'avètz enveja, ié fau venir. Messiurs! Siáu tot çò que volètz. Mai coma vai, mossur, que nos forçatz a vos bastonar? Oh, coma vai que nos balhatz l'obligacion de vos batre? Vos afortisse que ne'n siáu tras que regretós. Per ma fista, ne'n siáu maucontent. Que diantre es aquò, messiurs? Talonatz? O siatz dessenats de me voler mètge a tota fòrça? Coma? Venètz pas a jove e renegatz tot çò que siatz mètge? Laissatz-me aquí, se lo siáu. Siatz pas mètge? Non, vos dise, non e non! E n'ai pron de vòsti mètges, medecins, medecinaires e medecinors! Messiurs! Messiurs! Bòrd que lo volètz! Siáu mètge, medecin e apoticari encara, se vos agrada! A me mielhs d'èstre conscient de tot que de me faire estorbir en plen. Ah, vaquí que vai mielhs, mossur, e siáu ravit de vos veire enfin rasonable. Me fai gaug de vos ausir parlar ansin. Excusatz-me, vos ne'n prègue. Dau fons dau còr, excusatz-me. Oh, belèu que siáu en trin de m'embelar e que siáu vengut mètge sensa me n'avisar. Mossur, auretz pas de vos plànher de nos mostrar çò que siatz e veiretz que n'auretz de contentament. Mai messiurs, diguetz-me un pauc, Siatz pas en trin de vos enganar. Es ben segur que siáu mètge. Vò, per ma fista. Segur. Segur. Las òmes quilhas se lo sabián. Mai enfin, mossur, sètz dau monde lo mètge lo pus famós. He, he. Un mètge qu'a garit sai pas quant de malautiás. Diantre. Una femna, la crese mòrta dempuèi 6 jorns. L'anava portar en tèrra, quora, emé un degot de quauquaren, la fagueriatz revenir e faguètz sobran li 100 pas de son chambron. Mòstra de sòrt! Un pichotet de 12 ans anèt-i pas cabussar de naut dau clochier que se ne'n rompiguèt tèsta, braç e camba, e vos, emé sai pas quunta potitessa, lo fagueriatz catecar mata sus si cambas e partiguèt jogar ai galhas emé si collègas. Diantre! Enfin, mossur, saretz content emé nautres e ganharetz tot ce que voudretz en vos laissar menar aquí monte vos adusèm. Ganharai autant que voudrai. Vò. Ò, siáu mètge, sensa dotança. L'aviáu oblidat, mai ara me reven. De quau me deve ocupar? Monte vau anar? I anem emé vautres, s'agís d'anar vers una chata qu'a perdut la paraula. Ma fista, l'ai pas trobada ieu. Chama de galejar. Anem, mossur. Sensa una rauba de mètge. Ò, ne'n prendrai una. Ah. Prenètz aquò, vos. Es aquí que tene mi drògas. E vos, tu, metètz lo pè a aquesta òbra. Es lo mètge que lo comanda. Sant dau diable, vaquí un mètge que m'agrada, capitarà, crese, a mòde de farcejar. Alors, dins lo ròtle de Sganarelle, Virginie Supot. Dins lo ròtle de Martine, Cécile Moucadel. Dins lo ròtle de Monsieur Martin e Lucas, Marie-Estelle Morin. Dins lo ròtle de Valère, Benoît Moucadel. Grand mercé surtot lo metteur en scène, René Moucadel.